Pernah diejek waktu SD, dibully gara-gara Cina, Cina sendirian sekolah. Diejeknya kayak apa dulu tuh? Kayak Cina oleng, Cina oleng kayak itu pang. Oh, Koko nih, bisi toko nih. Bisi toko bangunan, toko apa gitu nah. Nah, pandangan orang kan gitu. Nggih. Tapi kenyataannya Kenyataannya tuh pang cuma anggap aja lah anak seorang penjual kue gitu nah, Bang. Jadi anak seorang penjual wadai, bayangkan aja, Bang ai, kawa jadi S1, Bang ai. S1 apa? S1 manajemen. S1 manajemen, aman aja. Aman. Kalau kan ada Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kali ini kita bikin konten podcast random lagi nah. Nah, kebetulan kali ini ulun ada di tempat kawan, pas tetamu beliau. Nah, kita bawai sambil bekisahan tentang perjalanan sidin selama maojol atau semasa hidup. Nah, sebelum handak tahu kisah sidin, kita takuni dulu. Perkenalkan dulu, nama pian ini siapa? Nama ulun Mikael Chandra. Mikael, Mikael Chandra. Mikael Chandra. Nggih. Ada nama Mikael ini, pian, ulun minta maaf. Pian ini muslim kah apa? Anu mualaf, Bang ai. Mualaf. Nggih. Oh, makanya namanya Mikael. Nggih. Jadi ulun mendengarkan nama Mikael ini kan jarang lo. Betul. Kalau di muslim. Kalau nama muslimnya ada? Ada. Apa nama muslimnya? Ubaidullah. Ubaidullah. Ada panjangan lagi kah? Nama panjangnya tuh kada ada, Bang ai, cuma Ubaidullah. Ubaidullah aja. Atau biasa dipanggil Ubay biasanya. Dipanggil Ubay biasanya. Oh, inggih, inggih. Pian nih lawas lah sudah maojol? Lawas, Bang ai. Waktu zaman Maxim 8000-an. Tahun berapa itu? Sekitar pas lulus SMK kelas 3 tuh. Itu maojol, Bang ai. Tahun-tahunnya ingat lah. Kalau kada salah kan 2018 kayak itu. 2018 sudah maojol. Maojol, Bang ai. Sampai? Sampai sekarang, Bang ai. Berarti mulai sekolah? Mulai, anu, sekolah tuh nggih. Mulai sekolah maojol. Nggih. Sampai sekarang. Sampai sekarang. Jadi sekarang pian nih maojol aja kah? Atau yang berusaha lain? Maojol sambil jualan, Bang ai. Sambil jualan. Nggih. Jualannya jualan apa? Kayak kue-kue, wadai-wadai. Kadang jual nasi, nasi yang dari warung kalau kada habis dijual, dijual juga kayak itu. Kalau kada habis dijual. Jual, nggih. Yang warung nang pian kemarin nang ulun datangi itu lah. Berarti menggani ya rajin pian lah kadang-kadang. Kadang dari yang anu ulun menangani jua kadang. Ulun kan pertama datang tuh jujur aja takajut. Takajutnya apa? Jual nasi campur 8.000 gitu nah. Nggih. Di zaman sekarang kan jual nasi campur 8.000 murah itu. Betul, Bang. Nah, makanya ulun menakuni ada ja kah hujungannya lah pian bejualan 8.000 tuh. Ada aja, Bang ai, walaupun tipis kada apa-apa, Bang ai. Yang penting kan anggapannya laku aja. Heeh, yang penting laku. Ibaratnya sama saling membantu juga. Dan ulun ada mendangar jua kan komentar orang jar. Kadang pian tuh rancak pian jaja kah jualannya? Jaja nggih, Bang. Maksud dijaja tuh kenapa jadi dijaja, kada habis kah atau jualan yang lain jua? Jualan yang lainnya jua, Bang ai. Kayak kue-kue, wadai-wadai. Wadai apa? Wadai-wadainya tuh kayak sejenis kayak bapau saya jual, kayak kue sus. Jadi dijajakan ke Pasar Lima tuh masuk ke toko-toko. Itu mulai kapan menjajah tuh? Itu mulai kelas 4, kelas 4 SD jualan. Mulai kelas? Kelas 4 SD. 4 SD? Jualan sudah, Bang ai. Sudah jualan? Sudah jualan, Bang ai. Umur berapa tuh 4 SD itu? Pokoknya sekitar umur 10 tahun ada, 11 tahunan. Kayaknya ada, Bang ai. Umur segituan. Jadi balik sekolah tuh langsung naik taksi. Taksi pada zaman itu 2.000 rupiah aja, Bang. Taksi, taksi kuning bahari. Taksi kuning bahari, nggih. Mulai mana rumah waktu itu? Dulu di Pelambuan, Bang. Rumah di Pelambuan, berjalan ke? Ke Pasar Lima. Pasar Lima. Tapi ngambil kuenya tuh di Pakoman, Bang ai. Ambil untungnya berapa waktu itu tuh? 1.000 rupiah. 1.000 rupiah, sebuting wadai. Sebuting wadai payu. Waktu itu alasannya kenapa pian jadi bejaja tuh nah? Jadi bajaja tuh, Bang ai, abah tuh buruh, buruh Pasar Lima. Buruh Pasar Lima. Kalau mama tuh jualan kue juga keliling. Jadi kan awal-awalnya tuh ikut mama dulu jualan. Asal muasal supan jua, Bang ai, jualan, namanya belum terbiasa. Iya. Jadi lama-kelamaan lihat mama dulu. Lama-kelamaan tuh lo sampai bisa jualan dari lihat mama jualan juga, Bang ai. Sampai wahini bejaja masih lah? Bejaja, Bang ai. Kada supan aja dulu lah bejaja tuh. Kada supan, Bang ai. Soalnya kan apa, maaf aja lah sebelumnya kan lah, Pian ini kan muhanya Chinese, Chinese lah nah. Bejajah, bejualan gitu nah. Pandangan orang kan, oh kokoh nih, bisi toko nih. Bisi toko bangunan, toko apa gitu nah. Nah, pandangan orang kan gitu. Nggih. Tapi kenyataannya Kenyataannya tuh pang cuma anggap aja lah anak seorang penjual kue gitu nah, Bang. Jadi mama tuh penjual kue, jadi menurun ke wadah ulun, ulun penjual wadai jua keliling juga kaya itu pang. Oh. Daripada nganggur, Bang ai, jadi luangkan waktu gitu biar walaupun jualan yang penting halal, Bang ai. Tapi aslinya pian nih dulu tuh agamanya apa dulu tuh? Agamanya Buddha, Bang. Dulu. Buddha. Pindah ke Islam kapan? Pindah ke Islam tuh pas ulun SMP, SMP Anggrek. Sudah SMP kelas 3. Pas sudah SMP. Nggih. Umur berapa tuh? Umur 17, Bang. Umur 17 tahun pindah ke Islam. Islam. Alasannya pindah ke Islam kenapa dulu tuh? Dulu awal-awalnya tuh ulun belajar, Bang ai, kaya di madrasah dulu. SD kan di madrasah. Pas sudah habis itu lama-kelamaan tuh SMP di NU jua, Bang ai. Jadi SD itu madrasah, cuman padahal agama dulu Buddha. Buddha, betul. Kenapa jadi anu Buddha masuk sekolah Muslim gitu nah? Sekolah di tempat orang Muslim. Muslim, Bang. Kawanan rata-rata Muslim pastinya kan. Berarti dulu tuh agama Buddha pian ja sorangan. Agama Buddha inggih ulun sorangan, soalnya kan sekolah di Muslim gitu, Bang. Ah, sekolah di Muslim. Kaya apa tanggapan kekawanan? Kekawanan tuh kaya heran jua, Bang ai. Jadi anggapannya kenapa jadi akan sekolah di sini ja katanya tuh. Kan bisa aja kan sekolah di mana, kaya itu kan sekolahan yang kaya sama agama Buddha, Buddha, kaya itu kan bisa aja. Ulun gin bapikirnya bingung jua. Nggih. Orang Buddha sekolah di Muslim. Gitu, Bang. Agamanya statusnya dulu kan masih Buddha kan. Sekarang kan Muslim dah nih. Cuman kita bicara semasa sekolah, ada pernah diejek sama kawanan lah? Pernah diejek, Bang. Pernah diejek waktu SD, dibully. Dibully. Gara-gara? Gara-gara Cina, Cina sendirian sekolah. Gara-gara Cina sendirian sekolah. Inggih. Diejeknya kaya apa dulu tuh? Kaya Cina oleng, Cina oleng kaya itu, Bang. Cina, Cina, ya. Cina oleng apanya, betul pulang. Pokoknya disambat-sambati. Sambati kaya itu, nggih. Kaya apa perasaan pian waktu itu? Pian balas kah atau kaya apa dulu tuh? Kada ulun balas pang, Bang. Namanya ulun kada bisa, kaya nama masih kekanakan lah anggapannya, kaya polos, tapi kaya gitu kah? Kaya polos tuh, Bang. Jadi kaya anggapannya tuh kadang sakit hati, Bang ai. Sampai nama kuitan ulun disambat jua, Bang ai. Nama kuitan ulun kan Cina jua. Jadi kaya sambil membuli itu kaya nyambat-nyambat kuitan gitu, kaya kadang sakit hati jua, tapi membuli ulun tuh kada satu, Bang ai, kaya banyak. Banyak. Jadi untuk melawan tuh, Bang ai, kada bisa ulun melawan. Sulit dulu tuh lah. Diam aja, Bang ai. Padahal tuh pian sekolah di lingkungan Muslim tuh padahal tuh lah. Nggih. Sempat dibully padahal lah. Sempat dibully, Bang. Pian sekolah di lingkungan Muslim, tapi handak jadi orang Muslim waktu itu, kan sekarang kan jadi orang Muslim nih. Kada apa-apa ai lah pian bepikiran. Kalau pian bepikiran orang Muslim kasar-kasar. Kada jua, Bang. Kada kepikiran kaya itu. Kada kepikiran. Soalnya kan orang-orang aja, Bang. Orang-orangnya aja. Ya, kembali ke dirinya sendiri masing-masing lah. Masing-masing. Nah, dibully waktu itu sampai SMA masih? Kalau SMK ampih deh, Bang ai. Sampai SMP aja ulun dibully. Sampai SMP aja dibully. Makanya mohon maaf, Bang, ulun untuk SMP ulun pindah-pindah, Bang ai. SMP ulun, SMP kelas 1 ulun di PGRI 9, ulun pindah jua. SMP kelas 2 di NU, kelas 3-nya di SMP Anggrek. Pindah-pindah karena dibully. Karena dibully. Pindah itu waktu SMP tuh. SMP, inggih. Saking ya mental lah ibaratnya. Mental. Kada tahan lagi, Bang, jadi pindah-pindah. Dihajarnya habis-habisan. Inggih. Keluarga pun tahu berarti. Keluarga tahu jua, Bang ai. Jadi kaya anggapannya tuh kadang keluarga tuh kada pernah jua membela ulun. Anggapannya dikiranya ulun nakal lagi sekolah tuh, padahal ulun pendiam aja, Bang ai. Karena ulun pendiam mungkin banyak orang kaya ulun tuh kaya ditindas orang, kaya dibully orang kaya itu, nanya ini pendiam jua aja kaya itu katanya. Ya, itu kan pian tahu kan, pian ini dibully sama orang Muslim waktu itu kan. Nggih. Kenapa masih masuk sekolah Muslim pada waktu itu? Kenapa kada cari yang sesuai aja waktu pindah tuh? Tapi agama sekolah khusus Buddha ada tapi di Banjar nih. Cuma kadang, Bang ai, kaya namanya kalau di Buddha nih, Bang ai, yang sekolahnya ini ada jua cuma mahal, Bang ai. Sekolahnya kaya sekolahan Mawa, Mawa tuh kan sekolahnya yang khusus yang Cina-Cina. Tapi untuk yang anu itu biayanya mahal, Bang ai. Jadi sekolah yang ulun tuh lagi pula, ulun sekolah di SMP yang itu tuh ada bantuan, Bang ai. Walaupun bantuannya berupanya kada banyak, kecil aja, tapi bermanfaat membantu ulun. Jadi alasan utamanya lah. Nggih. Karena pian kada mau sekolah di apa khusus Buddha kah itu kan? Mungkin karena biaya dulu tuh. Biaya juga, nggih. Itu salah satu utamanya. Betul, Bang. Jadi mau kada mau pian waktu itu sekolah di orang-orang yang muslim. Nggih. Mau kada mau. Sekolah dah itu, Bang ai. Yang penting sekolah dulu lah. Sekolah di mana pun apa, yang penting sekolah, Bang. Yang penting sekolah. Jadi alasannya dulu tuh karena biaya. Nggih. Berpikir masuk Islam tuh kapan? Jadi ada kepikiran tuh nah waktu itu umur berapa gitu nah. Pikiran tuh pas, Bang ai, pas yang umur 17 tuh, Bang ai. Pas umur 17 tuh jua. Pas umur 17 Pas jua. Meyakinkan kaya itu. Itu sekolahnya di mana tuh umur 17 tuh? Itu SMP NU. NU jua. NU. Padahal agamanya Buddha. Buddha jua tuh. Padahal agama Buddha dimasuk di NU. Di NU pulang, nggih. Tapi pihak sekolah nerima aja waktu itu lah. Pihak sekolah tuh menerima aja, cuma kalau misalnya sekolah di Islam, Bang, wajib, Bang, kayak mengikuti kayak fikih itu wajib, akidah ikut jua. Soalnya kalau kita akan mengikuti, nilai itu bisa jatuh, Bang. Namanya sekolah di agama, Bang. Jadi mau kada mau mengikuti kayak nulis Arab, merangkai kata kayak itu. Iya. Padahal agama pian Buddha. Belajar, belajar jua. Betul, Bang ai. Jadi waktu pindah agama ke Islam, kaya apa pendapat orang tua pian? Dari orang tua tuh sedikit kayak debat pang, Bang ai. Cuma kan ulun kada handak debat sama orang tua. Jadi ulun memilih kadang minggat dari rumah, Bang ai. Minggat kayak itu seminggu, seminggu lebih. Seminggu gara-gara? Yang kada handak diajak debat. Supaya menghindari omongan macam-macam gitu. Omongan macam. Jadi karena pian pindah agama, lalu orang tua sempat menentang jua berarti. Sempat menentang juga. Nah, kenapa aja lah menakuni, kenapa jadi berpindah? Makanya itu, Bang ai. Sampai sidin berpikiran tuh anggapannya kan kalau bisa jarnya jangan masuk Islam jarnya kan, anggapannya baik ikut abah aja kayak itu, ikut papa lah anggapannya masuk agama Buddha kayak itu nah. Jadi kan anggapannya kalau masuk Islam kan, kalau yang keluarga kita ini kan ada yang Islam nih kayak itu nah. Iya. Nah, jadi kan banyak yang Buddha kata beliau tuh. Jadi kalau bisa tuh kan anggapannya kalau masuk agama Buddha nih kata beliau anggapannya tuh kan bisa kumpul kayak itu nah. Pas pian pindah nih ke agama Islam, kayak apa masalah lingkungan keluarga? Kayak kada kawa seperti dulu lagi, Bang. Beda sudah. Kayak beda, Bang. Tapi pian kayak apa perasaan pian lah? Ibaratnya mungkin keluarga agak sedikit menjauh gitu kah? Nggih, ada yang menjauh, Bang. Tapi kayak apa perasaan pian? Ada rasa menyesal kah masuk Islam? Kalau dari awal-awal tuh, Bang ai, kayak sedikit kayak bingung aja, Bang ai. Jadi kayak kita kan namanya pada saat itu kan umur ulun tuh pas kayak umur 17 tahun. Jadi kayak masih kayak labil anggapannya. Jadi kayak berpikir aja, apakah aku ini salah kayak itu masuk Islam. Jadi kayak keluarga tuh kayak menjauh semuaan kayak itu. Tapi lama kelamaan, Bang ai, ulun kayak biasa aja, Bang ai. Kada apa-apa aja gitu. Tapi dulu sama keluarga dekat dulu. Keluarga dulu dekat. Waktu masih agama Buddha sebelumnya. Dekat, Bang. Pas sekarang pian masuk Muslim, keluarga mulai menjauh. Mulai menjauh, Bang. Jadi sampai sekarang pian menjalani agama Islam, kayak apa perasaan pian? Alhamdulillah, Bang ai, kayak aman aja, tenang, Bang ai. Tenang aja. Iya, tenang. Damai kan. Kada ada pernah ada penyesalan apa? Kada ada lagi, Bang. Ya apa yang karena sebelumnya kan sempat dijauhi keluarga, sempat diuji macam-macam kan. Betul, Bang ai. Ibaratnya pian kuat aja tuh lah menghadapi itu lah. Kuat aja, Bang ai. Heeh. Bejualan tuh bini pian dari jam berapa biasanya? Kalau bini ulun tuh bejualan mulai jam 7 pagi. Sampai jam? Jam 3 sore. Paling landung jam 4, Bang ai. Jam 4. Jam 4. Paling landung. Itu bejualan warung makannya kan 8.000. Kayak apa bejualan warung daerah situ, di mana, di Jalan Dahlia kah? Di Pandansari kah, Bang? Pandansari. Nggih. Yang kadang kalau takana rami, rami gitu, Bang ai. Kalau takana misalnya sepi, anggapannya tuh pokoknya cukup aja, Bang ai. Bisa kada habis bejualan? Mun kada habis, paling kada, Bang ai, maksudnya tuh kalau kada habis lah. Jadi kayak dibawa bulik ai. Kadang mun kada habis, kadang bisa jua bini tuh kan bilang, mengiau kokoh, anggapannya kokoh. Siapa? Bini, mengiau kokoh, kokoh kayak itu. Kokoh. Jadi katanya tuh jualakan pang koh ya sedikit kayak itu nah. Jadi anggapannya kan, tapi jadi saya jualakannya, saya bantu kayak itu juga. Maksudnya jualakan tuh jualakan ke mana maksudnya? Jadi ke Pasar Lima, Bang ai, ke Puskesmas, Puskesmas jualan. Pian jaja jua masih? Pun jaja jua masih. Berarti pian bejaja ini mulai lagi halus sampai sudah kawin. Bejaja. Masih bejaja jua lagi bejualan. Jadi sekarang pun kada supan bejaja lah pian. Kada supan, Bang ai. Yang penting halal. Payu aja lah. Kadang Pian jajan nang sekarang nih kadang. Kadang Bang ai ada jua kada tapi payu Bang ai. Soalnya kan orang, mohon maaf Bang, kan saya jua di bekas mas lo. Jadi di bekas mas ini kan ada jua orang yang kayak ada acara biasanya kan. Jadi mau kada mau tuh, kadang kan cepat-cepat jua berkendaraan Bang ai. Saking takutnya tuh kada habis. Heeh. Jadi cepat-cepat kan, kalau jam 12 siang tuh kan orang nyata kenyang makan. Iya. Sudah, jadi cepat-cepat ai. Ngejar waktu makan kayak itu. Siang. Makan siang yang gih. Heeh. Jadi kan pian jualan tuh, padahal pian jual harganya berapa tuh? Kalau yang dari yang bini yang kan pian, yang pian jaja tuh harga berapa? Harga 10 Bang ai jadinya. Harga 10.000. 2.000 itu. Oh, naikkan 2.000. Kayak upah berjalan anggapannya kan berkendaraan. Kadang bisa jauh-jauh Bang ai, paling jauh ulun sampai ke Kelayan Selatan berjualan atau ke Pal 6. Ada ke Pal 6. Yep, Pal 6. Itu tuh dijaja tuh sudah ada yang menukari kah pian antar ke Pal 6 tuh atau pian jaja aja? Ada pasti Bang ai. Mun jaja aja. Berarti pian bawa aja. Mun bawa aja dulu. Yang nukarnya kada tahu. Kada tahu. Ada atau kada ada, penting pokoknya bawa. Dalam hati tuh ikhtiar dulu. Pokoknya usaha dulu. Penting usaha bawa dulu lah. Usaha dulu bawa. Bisa lah tebulik. Bisa Bang ai tebulik. Banyak. Kadang tuh kalau ada yang banyak kayak itu lo, kadang biar ulun bulikakan jar ulun, tapi ulun bepadah sama bini, minta maaf ulun kada kawa kayak itu memayuakan lagi jar ulun. Kadang ulun bilang kayak itu. Tapi kata bini biar aja ya, kada apa-apa ya, seadanya pang sudah aja. Seadanya. Di sidin gitu. Ajin waktu menjaja tuh berapa bungkus dibawa, banyak lah? Paling banyak tuh Bang ai 10 atau 15. Kalau 20 pas sanggup Bang ai. Itu kalau nya sudah di warung sudah mulai kada habis, lalu pian inisiatif, Inisiatif ya. Pian jajakan ke mana-mana ya lah, pian bawa lah. Sambil mau jual pian lah. Sambil mau jual. Berarti aplikasi aktif? Aplikasi itu kalau ulun berjualan tuh, makanya handak habis nasinya langsung aktifakan ojol. Jadi langsung kayak misal dapat orderan tuh kan lumayan jua Bang, nambah-nambahi jadinya. Iya, nambah-nambah. Heeh. Kemarin videonya sempat naik tuh. Ada tetamu ya lah. Ada yang tetamu Bang ai. Ada menakuni aja lah. Iya, menakuni Bang ai. Apa jar? Jadi anggapannya kemarin kan anggapannya kan masuk anu lah nih, ada video dari Bang, dari pian gitu nah. Iya. Jadi anggapannya tuh awal-awalnya kan kada percaya jua nasi campur tuh 8.000 Bang ai. Heeh. Orang tuh datang. Jadi sudah datang tuh bujur 8.000 Bang ai. Ya ulun gin kada percaya jua. Iya, makanya. Nasi campur 8.000. Makanya orang kebanyakan jarnya papina kan kayak, mohon maaf Bang, ada politik, kayak politik dagang. Iya. Kan anggapannya kalau wadah ulun ini kada Bang ai, walaupun ujungan tipis, di ulun kan lama kelamaan kalau seandainya sedikit-sedikit kan alhamdulillah aja kayak itu nah. Karena kalau pelanggan lebih banyak ada aja kayak itu nah. Jadi rami-rami gitu biasa sedikit tapi berkah. Yang penting berkahnya lah. Tapi berkahnya Bang ai. Sampai sekarang masih 8.000 dijual. Masih 8.000 Bang ai. Jadi ngojek dari jam berapa? Kalau ngojek tuh ulun misalnya Kan bini berjualan nih. Iya. Pian menggani aja atau pas menggani buka Pertama aja? Tuh mendangani bini buka dulu. Habis setelah itu ulun langsung buka, langsung ngojol. Kalau sudah siap. Sudah siap, langsung buka ngojol. Jadi bini standby di warung. Di warung aja nggih. Sampai jam berapa biasa ngojol? Paling landung tuh ada sampai tekanannya jam 12 ada Bang ai. Jam 12 tekanannya. Tekanannya kah atau sering kah? Kalau sering-sering tuh jarang Bang, tekan-tekannya aja. Kadang-kadang sampai jam 12 malam. Jam 12, jam 12 malam kayak itu. Biasa sehari dapat berapa ngojol? Kalau sehari kada menentu Bang ai kan, kadang misalnya tuh paling banyak tuh ada 200 ada aja Bang ai. 200.000 ada aja. 200. 200.000 kalau asal mulai dari pagi banget. Jadi kayak akun tuh kan anggapnya kayak diterapi Bang. Heeh. Jadi kayak banyak orang turun nih masih nih. Heeh. Jadi sarang yang turun dulu. Iya. Jadi pian sebelum ayam berkokok, sebelum ayam berkokok lah ibaratnya, pian sudah turun duluan lah. Inggih. Subuh gitu lah, song-song. Sampai subuh, sampai habis sembahyang subuh tuh ulun pernah jua jadi kayak menggigil Bang ai, sampai berkendara tuh sampai menggigil Bang ai. Dingin. Kedinginan betul Bang ai. Jadi pian aktif nih berapa aplikasi? Ada satu aplikasi kalau aja? Ulun fokus ke Grab aja Bang ai. Kalau misalnya Shopee itu ada juga Shopee Bang ai. Tapi ada aplikasi lain? Aplikasi lain aja kayak Shopee, Maxim ada. Tapi fokusnya? Fokusnya nih mau ke Grab Bang ai. Fokusnya di Grab. Ke Shopee ini tekan-tekan aja Bang ai. Nambah-nambahi aja. Nambah-nambahi aja, nggih. Kalau pas lagi Grab pina anu, Shopee kayak itu. Shopee diaktifkan lah. Diaktifkan. Malam tadi terakhir dapat berapa? Tadi malam. Malam tadi kah Bang. Ini kebetulan lo malam tadi itu kan pas takana hujan-hujan, ada hujan-hujan. Jadi akun tuh gacor Bang ai. Bila hujan. Bila hujan gacor, jadi banyak yang yang lain tuh banyak off. Yang lain off, pian tetap Ulun yang on, nggih. Jadi anggapannya tuh ulun sampai pernah jua masuk ke daerah Sungai Andai paling dalam Bang ai. Ulun belum pernah kayak itu masuk di situ, pertama kali pas masuk ke sana tuh. Pokoknya anu di sana tuh kayak kadang ulun kalau masuk ke ke daerah Sungai Andai itu loh, kalau paling dalam tuh ada, Bang. Kayak belum pernah kayak itu nah. Kadang kayak setakut-takut jua, Bang, ya, apalagi kalau takana malam, Bang, ya, paling takut dah. Di sana. Yang takutnya itu bukan kayak hantu tapi begal, Bang, ya. Eh, begal lah. Begal, nggih. Selama mojol lah. Nggih. Dari bujangan lah sampai sekarang. Kalau suka dukanya pian mojol, sukanya apa? Kalau sukanya tuh, Bang, ya, bertemu banyak orang, Bang. Suka aja. Macam-macam yang kita temui itu kan, amun kita kada mojol, kita kada tahu menghadapi kayak, mohon maaf, kayak pelanggan tuh ada yang kayak ini sifatnya, ada yang itu. Ada yang cerewet, cerewet, ada, nggih, yang anu lah. Betul banget. Tapi itu suka jua lah cerewet. Nah, pokoknya yang sukanya, kalau sukanya tuh kayak anggap aja bertemu sama orang-orang banyak gitu. Apalagi suka-sukanya. Kita kan mengantarkan pesan orang nih. Nah, jadi ketemu banyak orang lah ibaratnya lah. Tambah jua banyak kawan jua kan. Banyak kawan jua. Ketemu banyak kawan, banyak relasi jua jadinya kan. Kalau dukanya? Kalau dukanya tuh, Bang, kalau seandainya kita takana anu, misalnya kan kayak kalau Shopee, Bang. Kalau Shopee tuh, Bang, kayak cepat-cepat lah, Bang. Jadi kalau cepat-cepat ini kan anggapannya kayak kita tuh kayak takutan jua, kayak misalnya tuh kayak terjadi kayak kecelakaan atau kayak apa, kadang sama jua, Bang, kalau seandainya barang hilang takutan tuh nah. Kadang kan ada jua yang pelanggan nih mintanya digantung. Nah. Gantung aja pesanan ya. Pian gantung? Kadang gantung ya, tapi ulun takutan kalau pina kejadian, kalau Shopee ada kejadian, Bang, kayak itu, Bang. Kenapa kejadiannya gimana? Barang pernah hilang. Jadi barang pian gantung. Nggih. Tapi pelanggan melaporkan pian gitu kah? Ada kayak itu, nggih. Oh. Tapi lain kejadian lain di ulun, Bang. Kayak maksudnya tuh dari kekawanan jua, orang jua bekisah kayak itu. Jadi kayak pas ulun mendengar kayak itu lo, ulun tak kayak grogi jua, kadang kayak itu kayak takutan. Kadang ulun memilih kada mau gantung, ulun akan memilih kayak ulun kembalikan ke toko, walaupun jauh kada apa-apa, Bang. Heeh. Tuh, Bang. Milih pian mengembalikan ke toko, padahal sudah sampai. Padahal sampai biar aja, Bang, baik berugi bensin daripada barang tuh hilang. Heeh. Soalnya kalau kita mengganti untuk barang seitu, mahal banget, Bang. Nah. Coba sudah dicoba hubungi lah anunya pelanggannya. Kadang ada ditolak, Bang, ya. Ditelepon. Ditelepon, ya. Pembayaran rata-rata apa biasa, COD kah atau apa? Ada, Bang, ya, kalau yang Shopee ini kayak tinggal antar barang aja, sudah, nggih. Kalau makanan banyak COD, Bang, ya. Ada COD, ada non tunai gitu jua. Itu kan pian kembalikan nih. Nggih. Kada abut lah pihak toko? Kada abut, Bang, ya. Soalnya ulun kan pernah ada mendengar loh, kalau dikembalikan kadang pihak toko pun kadang merasa dirugikan gitu nah. Oke, tapi kan ulun tampaiakan bukti kan, Bang, ya. Ada yang dari catatan ulun, apa ditolak. Nah, ditolak. Jadi sidin tahu aja kayak itu, kada apa-apa aja gitu. Tapi ulun bilang pihak toko minta maaf ulun juga. Ulun sudah berupaya semaksimal mungkin. Semaksimal mungkin. Kayak mencati dari pelanggan, sambil nelpon, kadang sampai ketok-ketok lawang gitu. Sampai menunggu ulun sekitar sejam, ulun pernah nunggu duduk-duduk ulun. Nunggu, tapi orangnya kadada jua. Kadada jua. Ditelepon, WA, telepon biasa bisa. Telepon biasa tuh kayak centang satu jua, Bang, ya. Centang satu aja. Iya. WA gitu lah. Heeh. Tetap kadada respon. Respon. Itu, Bang, dukanya jadi tukang ojek nih, Bang, ya. Buka usaha tuh kapan tuh? Yang buka usaha warung makan ya, Bang? Warung makan. Warung makan tuh pokoknya tuh semalam tuh 3 bulan yang lalu, Bang. Anggapannya kan ini sudah menjalan 3 bulan lah. Pian 2 bulan yang lalu. Berumah tangga, mulai berumah tangga tuh nah, tiba-tiba langsung buka usaha lah mbahnya. Belum, Bang. Setelah jalan berapa bulan? Setelah, pokoknya tuh setelah setahun. Setelah setahun, nggih. Berumah tangga setahun, kepikiran buka usaha. Soalnya bini itu kan kayak kasihan, Bang, melihat ulun tuh berjualan terus, jual kayak berjualan kayak bejaja kayak itu. Maksudnya berjualan bejaja, berjualan tarus tuh? Yang keliling. Berarti pian jualan keliling. Maksudnya pian mojek lah padahal. Iya, kayak mojek tuh kan, sidin kayak kada tapi anu jua, kasihan melihat ulun mojol. Kada, pian mojek, iya, tapi bejaja makanan siapa yang pian jaja, jualan siapa? Ya, makanan yang kayak kue-kue kayak gitu orang jua, Bang. Oh, kue jualan orang jua. Punya orang jua. Ulun kira pian bejualan wadai itu lagi halus aja. Lagi halus. Lagi zaman nang lagi masih bujangan. Sekarang ya jua, Bang, ya. Berarti pas berumah tangga masih bejaja wadai jua. Masih bejaja jua, Bang, ya. Masih bejaja jua. Bejaja jua. Ini pas bini sudah buka usaha masih bejaja wadai jua lah. Masih bejaja jua. Tapi kalau sudah rami jar kata bini lah, paling kada jarnya jangan lagi jualan, kasihan ya kayak itu. Maksudnya? Kada mungkin jua kan sampai tuha kayak itu mau kayak itu terus si sidin. Jadi kayak baik menangani dua warung kada capek kayak itu. Nah, mungkin bini itu kepikiran, Bang ai. Kalau terjadi apa-apa kan namanya kadang ulun jualan ini kadang, mohon maaf, Bang ai, kalau kayak orang gelisah kayak itu nah, Bang. Takut kada habis pasti laju-laju. Jadi laju-laju, Bang ai. Jadi kayak pokoknya ke toko orang tuh pokoknya harus cepat-cepat tuh, Bang. Jadi bini kasihan nelponi lah. Kasihan, nggih. Nelponi pabila bulik ja lah. Pabila bulik kadang. Bilang kada habis. Nggih. Berarti pas berumah tangga tuh berarti masih bejaja wadai berarti pian lah. Bejaja wadai, inggih. Ulun kira kan tadi merangkum kisah pian tadi kan, ulun kira pian bejaja pas waktu bujangan aja. Rupanya sampai sekarang pun masih bejaja jua kadang lah. Masih, Bang ai. Banyak ai lah dulu tuh nang, minta maaf kalau kita kembali ke dulu, pian dulu bejualan sambil bejaja, ada ai lah nang menyambat-nyambat macam-macam. Kalau yang bejaja tuh ada banyak. Soalnya kan pian orang Chinese. Heeh. Makanya kan pandangan orang kan nih biasa berduit. Inggih, kebanyakan. Pandangan orang kan, ulun gin nganggap kadang mungkin pikiran kan, masa orang Cina bejaja wadai? Inggih. Nah, pasti kan ada kayak apa pian mendengar tanggapan orang tuh, ada lah nang menyambat nang tanggapan miring. Kalau tanggap miring tuh kayak sejenis kayak masalah anu pang, kenapa aja kada mau begawi di lain aja, jar katanya seperti itu. Begawi di lain. Kayak begawi inggih, hakun bejualan aja terus bejaja kayak itu kan anggapannya. Jaka cari ja. Kadang, Bang ai, kalau kita mencari itu kadang di zaman sekarang ini kan kalau kita anu sulit kayak itu nah. Jadi kita luangkan waktu, misal contohnya ada jualan, ah baik jualan dulu kayak itu nah. Jadi pian cari kesempatan apa yang dulu, ada apa yang apa kita ambil. Cuman sambil melamar-lamar jua. Sambil jua melamar, Bang ai. Dulu tuh. Dulu tuh, nggih. Berarti dulu tuh kondisi dulu tuh emang sakit dulu. Emang sakit jua. Abah tuh buruh dulu kan, mama tuh kan anggapannya jual kue jua keliling. Jadi kayak untuk gaji itu murah banar, Bang ai, namanya begawi di Pasar Lima, Bang. Jadi gaji itu kada sebesar kayak namanya tuh kecil-kecil aja, Bang ai. Jadi pian pendidikan terakhir? S1, Bang ai. S1. S1. Sampai aja S1 lah. Sampai aja S1, makanya anak seorang penjual wadai, bayangkan aja, Bang ai, kawa jadi S1, Bang ai. S1 apa? S1 manajemen. S1 manajemen. Pas kuliah biaya sendiri kah atau dibiayai orang tua? Kalau yang dari awal-awal tuh, Bang, ulun misalnya tuh bejualan kue lah, Bang. Jadi ketemu orang baik kayak itu. Jadi dibayarnya kayak uang pendaftaran. Di kampus? Di kampus sih. Ikam cari aja kampusnya, nanti saya biayain. Yang biayai orang? Orang Cina jua, Bang ai. Oh, kayak Cina jua. Organisasi jua kayak itu. Sempat saya dipoto-fotonya oleh beliau tuh, dipoto-foto beliau. Tapi agamanya waktu itu pian sudah muslim? Sudah muslim. Mau bantu orang Mau aja, Bang ai. Berarti bukan karena masalah agama, tapi emang orang itu tergerak hatinya lah, Tergerak, iya. Bantu pian. Makanya, nggih. Jadi alhamdulillah, Bang ai. Dibiayai sampai S1? Sampai yang biaya pendaftaran tuh aja, sisanya ulun mengurus Ngurus sendiri. Sendiri. Berarti biaya pendaftaran dibiayai, diongkosi lah. Iya. Jadi sisanya pas sudah masuk, biaya sendiri ya? Nah, sisanya masuk tuh kebetulan ketemu dosen pulang, dosen kemahasiswaan. Jadi ulun cerita sebenarnya ai, kan ulun bisa kuliah ini dari para ada orang-orang dermawan Iya, membantu. Yang bantu. Jadi anggapannya tuh ulun kawanya bayar seini aja. Jadi untuk sisanya tuh kena ulun perjuangkannya kalau ada kayak itu nah. Jadi mungkin sidin tuh kayak melihat ulun tuh kayak salut, Bang. Ya, anak yang ini mau kuliah kayak itu nah, walaupun kekurangan. Jadi, Walaupun dengan keterbatasan biaya, keterbatasan biaya mau kuliah. Tapi kemauannya ada. Nggih, makanya. Jadi beliau tuh kayak, kena Bapak usahakan, Bapak bantu aja, kata sidin tuh. Berapa tahun sampai S1? Sampai S1, 4 tahun gratis, Bang. 4 tahun. Nggih. Jadi paling mencarikan gasan biaya-biaya dari hasil mengojek. Buat ongkos untuk kehidupan lah ibaratnya kan. Betul, Bang. Dari hasil ngojek aja. Hasil ngojek tuh, Bang. Jadi ngojek sambil kuliah dulu tuh lah. Sambil kuliah. Ketemu istri di mana dulu? Ketemu istri di kampus, Bang ai. Di kampus. Berarti karena di kampus ketemu istri lah, Ketemu lah. Nggih. Kada membayangkan jua. Makanya jodoh tuh anggapannya bisa aja ketemu di mana saja kayak itu nah. Kada membayangkan tuh nah, perjuangan pian mulai bawah, mulai dari dibully, keterbatasan biaya jua, dengan kondisi ekonomi yang apa adanya, sampai sekarang pian lah. Alhamdulillah lah sekarang lah. Jadi kadada pernah rasa kepikiran menyesal masuk Islam? Kadada, Bang. Bersyukur lah. Bersyukur aja tuh, Bang. Malam tadi bulik jam berapa? Kalau malam tadi kah, Bang? Jam 11 sudah. Sudah bulik lah. Hari ini ngojol? Kalau hari ini anu, kada, libur, Bang ai, dulu. Libur. Libur dulu, nggih. Kenapa libur? Soalnya kan kecapean gitu, jadi istirahat dulu. Oh, istirahat dulu. Karena malam tadi sudah dapat banyak. Sudah jauh banyak, nggih. Alhamdulillah, ya lah. Walaupun hujan, yang penting kan demi yang melihat istri senyum aja kaytu nah. Iya. Jadi senang sudah kaytu, lelah tuh terbayarkan. Iya, senyum lah umanya nah. Sekarang berumah masing empat sama orang tua kah atau apa? Kalau berumah ini anu masih diam wadah bini pang, Bang ai, kayak Udah masih gabung. Masih gabung, tapi rumah tuh kayak menyewa jua, Bang ai. Nyewa. Menyewa jua, nggih. Berapa sebulan? Kalau sebulannya sejuta, Bang, tapi Sejuta. Lima buah kamar. Kada apa-apa ya lah, begamatan gitu. Begamatan. Jadi target pian sama bini apa saat ini nih? Pengen jua, Bang, kayak pengen punya jua. Rumah jua. Anggapannya siapa yang kada mau, Bang, bisa anak bisi rumah kaytu, Bang ai. Siapa yang kada mau tuh pasti, Bang, lah. Pasti mau, Bang, itu, Bang. Kada ada yang kada mau, kada mungkin. Betul, Bang ai. Jadi di sini ulun jujur salut aja sama perjuangan pian tuh nah, luar biasa. Kada kawa berkata-kata lagi, Bang. Jujur aja tuh nah, ibaratnya perjuangan pian mulai dari bawah, mulai dari dibully, mulai dari keadaan ekonomi yang pas-pasan, sampai dijauhi keluarga lah, ibaratnya kan karena pian seorang mualaf, tapi pian tetap kuat gitu nah. Ibaratnya kada menyalahkan siapa-siapa ibaratnya kan, bukan karena menyalahkan agama, emang karena kemauan pian seorang jua ibaratnya kan. Tapi di balik itu tuh ya pasti ada sisi positifnya lah ibaratnya kan. Pasti ada timbal baliknya jua. Mungkin saat ini masih berjuang, siapa tahu ke depannya kan mungkin lebih baik kan. Kita kada tahu kan. Nah, untuk hari ini ulun terima kasih banyak lah. Terima kasih banyak banar sudah datang jauh-jauh ke sini nah. Menyempatkan waktu pian ke sini repot-repot. Nah, itu aja, Bang. Ada kata-kata kah tambahan mungkin gasan kawan-kawan yang di luar sana yang masih berjuang ataupun nang gasan mualaf, mualaf-mualaf yang lainnya? Ada, Bang, ya, tetap pokoknya tetap semangat, tetap berusaha kaya itu, Bang. Jalani itu, Bang. Jalani apa yang ada, nggih. Jalani apa yang ada lah, nah itu aja. Karena ada hadiah, pokoknya hadiah yang momen yang Allah persiapakan yang terindah kan pasti ada untuk hambanya, tuh, Bang. Penting sabar dulu. Penting sabar dulu lah. Sabar dulu, nggih. Nah, itu aja. Lalu terima kasih banyak banar yang sudah mau menonton. Cukup sekian, terima kasih banyak. Wassalamualaikum. Ulun terima kasih banyak. Yo, makasih banyak ya. Minta rela lah. Minta rela dulu. Sudah hadir. Nggih. Ini punya pian, Bang. Awas. Banyak ulun, Bang, lah. Mau langsung kah? Santai aja kah? Bawa minum lah, nah, makan wadai nah. Makan wadai. Seadanya nah lah. Ya, Bang, itu, Bang. Karing rakungan dah nah. Nah, banyu putih aja ulun ada nah. Gak apa-apa, banyu putih ini sehat, Bang, ya.